Penyebab merpati ngorok. Merpati ngorok atau bernapas dengan suara kasar bisa disebabkan oleh berbagai faktor, antara lain Infeksi saluran pernapasan. Bakteri, virus, atau jamur dapat menyebabkan infeksi pada saluran pernapasan merpati yang mengakibatkan peradangan dan penyempitan saluran napas. Penyakit pernapasan lainnya, slot, cekrek, dan kolera juga dapat menyebabkan gejala ngorok pada merpati. Obat-obatan yang umum digunakan. Doxycycline, antibiotik yang efektif melawan berbagai bakteri penyebab infeksi saluran pernapasan pada merpati. Trimazene, obat modern yang ampuh mengatasi masalah pernapasan seperti flu, pilek, dan ngorok. Kunyit juga bisa mengobati pernapasan dan pencegahan pada merpati.